Ilmend n rreḥba n Ǧerǧer n Wezgis i d-yettilin neɣ i yebdan ass-agi n wass n lexmis deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, ara idumen alamma d ass n 17 décembre. Nemlal-d anaẓur u amyaru diɣenni, Yidir Bellali, i d-yewwin leqdic-is ɣer wemkan-akini akken ad yexdem ayen umi qqaren la bande dédicace. Nesteqsa-t-id ɣef isenfaren-ines, ar wanda iteddu leqdic-ines, asidez. Azul a Yidir, amek i tettiliḍ? Azul a Muḥend. Labas a fell-ak, s lxir, ula d kečč amek i tettiliḍ? Ça va, lḥemdullah, ma teqqim akka, ça va. Baba, ad tt-yesdum Rebbi akka. Ncallah, ncallah. Yak a Yidir, d acu d amaynut ass-akini i d-tewwiḍ dakini, amkan-akini? Ass-agi wwiɣ-d sin imudden isefra, yiwen s teqbaylit, wayeḍ s tefransist, akked le CD-inu aneggaru n ccna. Winna n Sidi Valentin, neɣ Feṭṭa Ḥemduc, akken i s-qqaren. Acu ka ɣelḍeɣ di lfitra axir, ahat lukan Feṭṭa Ḥemduc i s-semmaɣ. Voilà. Ça va, amek i k-id-qqaren lɣaci fell-as? Ça va? Tura, yeɛni, akini llan wid yufan iman-nsen, ama deg wayen cniɣ, ama deg wayen i ttaruɣ, ma ɣren ayen uriɣ, mbeɛd ma d-uɣalen, akka tura i ɛeddan kra n yimeddukal, bon, fkan-iyi-d à peu près, yeɛni tikti-nsen. D ayen i ten-iɛeǧben, yella wanda ufan iman-nsen deg-sen, u yella daɣen wanda i d-qqaren, balak ahat d nekk ur nessaweḍ ara ar nnivu-nsen, neɣ balak ahat ur fhimen ara, meɛna d annect-nni nekkini i ttḥemmileɣ ɣer lɣaci. Ttḥemmileɣ mi ara yi-d-yini yiwen ixuṣ wayagi, neɣ dagi a lukan axir akka, neɣ anat, ayɣer? I wakken ad kemmleɣ ad nnerniɣ, ama deg wayen ttaruɣ, ama deg wayen cennuɣ. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, afeɣ-d ad ṭṭfen afus. Ttxil-k, ma ur di-temliḍ, ma syagi iɛedda umeḥrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf uqerrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf uqerrus. Ttaruɣ ama deg wayen cennuɣ. I leqdic-agi yettawi-d kra i temɛict, neɣ txeddmeḍ zzyada, neɣ amek? Meḥsub tebɣiḍ ad d-tiniḍ ɣef idrimen? Ah, wa xaṭi, non. Yeɛni, akini, bac ad ɛiceɣ, neɣ ad iɛic, en général, umedyaz neɣ ucennay, dɣa s ccna-nni-ines kan, neɣ s wayen akken yettaru, non, ur cukkeɣ ara. Nekkini wagi rennuɣ-t zzyada, ḥemmleɣ ad cnuɣ, ḥemmleɣ ad sefruɣ, ḥemmleɣ taẓuri s umata, ḥemmleɣ ad aruɣ. Xeddmeɣ-t i nekkini déjà, i tazwara, et puis i wid yettnadin ad ɣren neɣ ad slen. Voilà. Ussan-agi xedmeɣ, wwiɣ akken i qqaren une année sabbatique. I wakken deg-s, axaṭer ḥwaǧeɣ lweqt i wakken ad aruɣ. Aql-i la ttaruɣ aṭas n lecɣalat akk akkenni. Yettmaggadeɣ amar ur qeṭṭɛeɣ ara. Am akken i qqaren, a bu snat bru i yiwet. Donc, nniɣ-d aseggas-agi ad t-ǧǧeɣ kan akkagi tira-agi, umbeɛd ad uɣaleɣ ar uselmed. Medden ad ttaḍsan. ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ. Nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ. Nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Yiwet tmeɣra akken ccna en live akken qqaren akken, ur tpensiḍ akka ad txedmeḍ yiwen ubrid n tmeɣriwin akka, ama deg uxxam n yidles, ama anda nniḍen? Kina mačči d nekk ur nebɣi ara. Ma txeddmeḍ leqdic, tcennuḍ, neɣ txeddmeḍ théâtre, neɣ cinéma, donc labud ad tebɣuḍ anda ad k-ẓren medden, neɣ beaucoup plus anda ad d-temleḍ ayen i txeddmeḍ, neɣ ayen i tessneḍ ad txedmeḍ. D acu, tignatin akka. Nekk ad k-iniɣ ur nniɣ ara i wabɛaḍ, yeɛni ur ṭlibeḍ ara akka bac ad Voilà, ur ssutreɣ ara ad xedmeɣ akka. Ur k-id-ɛriḍen ara, neɣ amek? Tura ad k-iniɣ nekkini, ma yella yiwen yessen-ik, yeẓra d acu i txeddmeḍ, yeẓra amek txeddmeḍ, cukkeɣ ahat daɣen ad ruḥeɣ ad uɣaleɣ alamma nniɣ-as i leɛnaya-k neɣ amek akken yakk tettas-d ẓẓayet, yeɛni. Tura ma yella yebɣa ad cnuɣ neɣ ad qedceɣ akka am tikkelt-agi, ad sen-iniɣ tanemmirt i la Maison de la Culture, sawlen-iyi-d i wakken ad xedmeɣ une vente dédicace, yeɛni, là, c'est une bonne chose. Ufan ad ilint akka tegnatin nniḍen, ama i ccna, ama, yeɛni ayɣer. Ssarameɣ, balak, amar ahat tura, imi ara d-walin, imi ara slen, imi nnan ar zdat, ad s-inin wagi ahat yuklal ad yecnu, neɣ ad ixdem un récital poétique, neɣ sawalen-iyi-d i radyuwat, yeɛni, les émissions de poésie, neɣ nat, ttruḥuɣ. Meɛna ad d-iniɣ, akken nekk i sqenɛeɣ s wayen i d-ttafeɣ zdat. Meɛna awfan encore ad ilint tegnatin ugar. Am nɛac ad neḥḍer. Ncallah, ad k-d-siwleɣ, ad k-d-siwleɣ. Bɣiɣ ad qqleɣ d ddnub, akken yiwen ur d-ittbibbi. Ad mḥuɣ merra leɛyub, cceḥna ur tt-nettṛebbi. Awal aneggaru, aql-i ad iniɣ déjà azul akk i wid i yessnen, i wid i iḥemmlen, i wid yettabaɛen leqdic-iw. U ad asen-iniɣ tanemmirt, yeɛni, ɣef ufud i d-ttaken kul tikkelt mi ara d-nemlil akkagi di tegnatin am tigi. U ad asen-iniɣ aql-i ssewjadeɣ sin idlisen, donc, ara d-yeffɣen balak ahat i 2018-agi, akked tlata les albums, donc sin d isefra, qqaren-asen tura le slam, akkagi d isem ajdid i s-fkan i ṣṣenf-agi, akked yiwen u CD n ccna daɣen. Voilà, i 2018-agi, ncallah. Tanemmirt. Voilà, tanemmirt a Muḥend. Merci. Saḥit. Valentin, iyyan ad nbedd f tɣaltin. Valentin, Ass n 14 di furar, d tameɣra n imeɛcuqen. Kul yiwen amek i t-yedder, d win neɣ tinna ɛzizen. D lɛada n wasmi d-yekker, Valentin d Valentine. D lɛada n wasmi d-yekker, Valentin d Valentine. Valentin. Valentine, iyyan ad nbedd f tɣaltin. Valentin. Valentine, din ad nemmekti.